Ya mau kita ada. Ya tamat ke gitu. Nekten kavan. Dinna. Ya. Ege puna bir dinna. Tu demene ne durdu? Ay dinna mı Boli. Mal falan juda ne? Sen boy. Ya antime ekken abi. Ya female. Fodi peti ekya. Antime ekken. Ekta onun ya. La bal da me kata. Anne daan hori. Aha kama daan. Ya tum pole mata pole ke den. Ya me ay. Ya chutta. Ya podi ekken. Kol podi. Me ya. Ish. මේකලගේ වසায়නේ එතකොට. මේකලගේ හිටියා හිටියට මේ අවුරුදු 14ම හිටියා මේකට. හිටලා නැති වුණා කට්ටිය. මේ කට්ටිය අවුරුදු 8යි 6යි සර්. හිටලා නැති වුණා කට්ටිය. මේ වයස මේකේ නකවුද? ඔය තාත්තා මේ අම්මා. ඔව්. මේ යා තාත්තරට මාස 3ක් වෙනවා. ආ. Şen kom. Bole. Yani, adil murda yani. Neptün galiba vadin aridin. Ah, fizikte iyi falan. Oh, tümü valgi sayısı. Oh. Eka lan tadı ne? Çıdo, çensit. Sit. Ya sit. Bea, sit. Bea, sit. Anahari post. Foto ekne gaand inna paro. Sit me. Maja. E, kolo. Sit. Bo. Aaye. Ya madara ko kada kapal kar raha. Sit. Bo. Onun ne payını ne? Jaga hiç yine normal. Ya bu şadra ya belahari. Oh belahari. Adı var. Ne? Adı video var. Hmm.
Hay alguien en él. ¿Puedes pasar que hay una cola ya? No, ya. ¿Sabes? ¿Este la hay una bala? No, ya. Estoy bien, amma. Ah, mira. ¿Ocho que dile a alguien? No. Ya, pero hay que tener un baile. ¿Puedes hablar que una de quién hay, ¿eh? Es ya friendly, ¿verdad? ඇයියා මෙතන කට්ටියමට අනිත් බල්ලෝ ප්‍රශ්න දානවා ප්‍රශ්න වලට මැදිහත්වෙන්නේ නැහැ එන්නේ නීටි විදිනවා හා බඩ කරන්නද කියන්නේ ආයි කියන්න එපා එයාගේ බඩ සොබ්‍රින් නේද ඔව් මේ කොල්ලද කෙල්ලද කෙල්ල esto no tengo apetito. ¿Qué es lo que llamamos? Brownie. Brownie. Esto no está apetito. Oh. Mira, tengo ganas de que te den un corto medio.
මාත් එක්ක ආදරෙද කට්ටිය වුණා. රවුනි. మళ్ళీ మేకింగ్ కనపడే వెళ్ళాలి.